Pemirsa, banyaknya pembangunan infrastruktur nang dibangun pemerintah Kota Banjarmasin membuat kekhawatiran wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Kekhawatiran ini pun cukup beralasan lantaran pembangunan fisik itu dibangun beberapa bulan sebelum tahun 2020 berakhir, sehingga dikhawatirkan akan kada terselesaikan sebelum waktunya. Pemirsa, berikut habar nang lengkapnya. Banyaknya pembangunan infrastruktur nang dibangun pemerintah Kota Banjarmasin membuat kekhawatiran wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Kekhawatiran ini pun cukup beralasan lantaran pembangunan fisik itu dibangun beberapa bulan sebelum tahun 2020 berakhir, sehingga dikhawatirkan akan kada terselesaikan sebelum waktunya. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin M. Isnaini, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Senin 19 Oktober 2020 memadahkan, pembangunan infrastruktur mulai dari jumbatan maupun drainase wan pelebaran jalan, batas waktu pengerjaan proyeknya sekitar 2 bulan lagi atau pertengahan Desember 2020 ini. Apalagi wahini musim hujan, sehingga pengerjaan proyek fisik menjadi terkendala, sehingga diminta kehati-hatian dalam pengerjaan proyek agar hasilnya optimal, maksimal, wan berfungsi dengan baik. Politisi Partai Gerindra ini pun menegaskan, dalam waktu dekat atau akhir bulan Oktober nanti, Komisi 3 akan meninjau sejumlah proyek infrastruktur nang masih dalam proses pengerjaan untuk mengetahui sejauh mana progres pengerjaan proyek fisik pembangunan Jumbatan Bromo wan HKSN, proyek drainase hingga pelebaran jalan wan proyek infrastruktur lainnya. Ini kalau memang bicara dalam konteks pelaksanaan, saya kira bisa mempush lah, sehingga pelaksanaan-pelaksanaan bisa berjalan baik. Kalau misalnya kendaraan sumber daya manusia kan kita tambah orangnya gitu nah. Kalau pelaksanaan misalnya proyek itu kan ya itu tugas konsultan, tugas dinas gitu kalau. Nah, tapi kami dari anggaran akan melihat ini kalau memang dirasakan pelaksanaan ini ada silpa lagi ya ke depan kita akan mengevaluasi hal-hal yang menjadi kegiatan-kegiatan atau pelaksanaan-pelaksanaan proyek yang ada di dinas, terutama di Dinas Sarana dan Prasarana dan yang ikut melaksanakan kegiatan tersebut seperti itu. Pak, ada rencana nggak, Pak, pian mengunjungi jembatan-jembatan atau drainase yang dibangun ini, Pak? Ya, kami akan ada waktu, anu lah, ada rencana ke sana, mungkin di akhir bulan ini akan kita lihat lah tentang sejauh mana progres dari kegiatan-kegiatan, terutama kegiatan-kegiatan besar seperti itu. M. Isnaini berharap musim penghujan jangan dijadikan alasan keterlambatan pengerjaan. Dinas PUPR Banjarmasin pun dihimbau untuk terus melakukan pengawasan pada pelaksana proyek sehingga penyelesaian proyek tepat waktu.